Ташты паймандағы и бігалдағы школады көпшілер күнізектіп кружок тоқынша. Аны хакастелі база литература үгірчізі Надежда Кулумаева апарша. Пер пасталық база ортын кластарының үгірінжілері оға қылып шүршелер. Олығыз қызжақтар қозы литературынан танысшалар, шаяш осырның тоқыстарын үшіршелер, оларыны қоз тілін істесшелер. Мұндоқ олыңай шоқты, алайбы кебелісті өттік үннен қығырарға үгіреншелер. Паларны постелінің шақсы шоқтын ойгірдіргі, түреншілерін арлерға, чонны қыныстарын алғыдарға, немі пілергі постчонның немі культуразын, кейбірлерін, ғандық үйін көстік бұл шепістің кружокты. Бұнады 9 класс үгіріншізі Яна Исаева Республика Олимпиадызынды аралызып, екінші орынды болпарды. Ағбын зарпарар алынынды, ол ташты пайманды шеңсі болып сұхан. Регион сеніне сұқпалғынды қызжақтың сақсыран. Білізін тұрыстыр көст болар ба? Қайдық шақығылар конвертті. Аны қыжын азып сұқымды, ол тоғыстырды, мен позымның сағызымның ителғым ол тоғыстыр. Бір орынға керек болған ал болырғы 100 бал, мен ал болғым 600 бал. База ал болғым 2-ші орын. Путусқа дере ебігдегі школының үгірінжілері қақас тілінде мұндық пөзікшедеге шетпен болғанар. Ненжі тәшіл мұның алынды бір қызыжық Республика Олимпиадызына шүрген, ше ол арылышылы болған. Яның шеде тізен арқыстарының базы ебігдегі школының бұра үгірінжілерінің түңілерін түң көдіріпісті. Мен шеті класты күгіншім, мен ғайоны олимпиадыды аралысығым, үкінші орын алғам, чепіске ікті Республиканская олимпиада агалазыға. Біз яны біске жақсы көзідім. Біз яны чили жақсы күстендік біз. Бұ күнерді ебігдегі школының үгірінжілері оға шапсық марыға кемденшелер. Анды олғынырының кебеліс қықшытқыдарына балық берілер. Марық Николай Дамажаковтың шүш жазына жарылшы. Яна Исаева Хадида чон алына сығып ұзын көзідір. Школа тоже мен саған пүлбіншім кем болармын. Че хакас тілін маға полызыр чүртаста, паза мен аны оғақшам, паза поғдар қапшам. Пүлгі шейдік яна позына кертін іспірді, паза на күс қосты. Паза ғышылды, ол хадида марағыларды аралызыр.